Au sens, yeɛṭik ṣṣeḥḥa. Deg Iɛekkuren, deg umadaɣ Iɛekkuren. Ad twaliḍ akk arrac-agi tiḥdayin, qeddcen, refden tiqraɛtin, lǧaǧ, plastik, d ayen iḍurren aṭas tawennaḍt. Tanemmirt tameqqrant tazwara mi tqebleḍ akken nefk kra isteqsiyen. Ass-agi tkumasim ɣef acḥal ssaɛa i tellam dagi? Nebda, ass-agi nleḥq-d ɣef 7 n ṣṣbeḥ. Ɣef 7 n ṣṣbeḥ. Si 7 n ṣṣbeḥ i nebda. Wigi ttwaliɣ akka dagini, wigi akka yettɛawanen irkelli, les volontaires, wigi, ansi d-usan akk? Wigi d les volontaires, ṭṭaqa deg-sen les adhérents l'association. Wiyaḍ daɣen usan, llan wid i d-yusan si Lezzayer, llan wid i d-yusan si Tizi Uzzu, llan kul yiwen ansi d-yusa. Voilà, mačči d wid iqeddcen kan deg uxxam n Dda Ɛli, voilà, xaṭer ur zmireɣ ara ad k-d-iniɣ meḥsub d wid deg uxxam n Dda Ɛli kan. Voilà, c'est important, il faut, ilaq ad préciser ccɣel-agi. D'accord. Donc, ass-agi-ni, aql-aɣ d ass d lǧemɛa, 14 de juillet, c'est ça? Mazal tesɛiḍ azekka leqdic nniḍen, ad tkemmlem, Mazal azekka. Ad teskeflem irkelli tiqraɛtin, akka t-id-tjebdem akk, ad t-id-tessufɣem. Ad nessekfel, mačči ala tiqraɛtin, mačči ala tiqraɛtin, lekwaɣeḍ, tiqraɛtin, iǧernanen, iceṭṭiḍen, isebbaḍen, tilivizyuwat, win ixedmen les travaux deg uxxam, les caravanes, akk ayen i d-yawi, ayen i d-iḍeqqer dagi, yella kullec, yella kullec. Mačči ala tibyirin, mačči ala. Acu ad sen-tiniḍ tura i Leqbayel, wid ara iwalin tavidyut-agi-ni? Azekka tesɛiḍ diɣen kit leqdic am wagi. Ma tebɣiḍ ad sen-tessiwleḍ, ad d-asen, ad ken-ɛiwnen. Akka, tamurt-nneɣ teḥwaǧ lemɛawna. Voilà. Et je pense que tamurt-agi bac ad tt-nebnu, teḥwaǧ dderya-s akk. Dderya-s akk kra n wanda tella. Mačči d wid kan yellan dagi, xaṭer wid yellan dagi, twalaḍ liḥala n tmurt, atni hakken ccɣel akken, ḥwaǧen lemɛawna, voilà. Ukan s trumit ad d-iniɣ belli ad d-tafeḍ lehdur ixedmen, mais akka. Non, teḥwaǧ arraw-is, teḥwaǧ arraw-is, teḥwaǧ afud, teḥwaǧ akka. Teḥwaǧ tamusni, teḥwaǧ, nekkni yettsemma tura s wigi, s iɣriben. Teḥwaǧ asuddes, l'organisation. Voilà, teḥwaǧ l'organisation, et puis teḥwaǧ surtout tamusni n wid iruḥen, xaṭer ṭṭaqa n wid iruḥen, surtout les années 90, iseggasen-nni n 90, wid yesserwel le terrorisme et tout ça, d wid iɣran, c'est toute la, akken qqaren, la matière grise i iruḥen. Akka tura, balak c'est utopique ay d-qqareɣ akkagi, mais bon, nekk ttmenniɣ, bon, aql-aɣ nettɛici ukkel di tmura i yesɛan des fortes cultures. Mec ka tettɛiciḍ di tmurt, nekk aql-i ttɛiciɣ di Fransa, mec ka tettɛiciḍ di tmurt am Fransa, par exemple, qui a une grande culture, ur tezmireḍ ara, à un moment donné, ça vous renvoie à votre propre culture personnelle. Xas akken ad tettɛiciḍ am nutni, nekk safi ɛeddan 30 sna i ttɛiciɣ yid-sen, heddreɣ lluɣa-nsen, ttɛiciɣ am nutni, ttxalaḍeɣ-ten, ttɛiciɣ yid-sen, mais forcément, à un moment donné, ça vous renvoie à votre propre identité. Donc, plus encore identité, le pays. Akken teẓriḍ, les Iṛumyen, ils sont chauvins, les Canadiens peut-être moins. Donc voilà, enfin, ça c'est ma propre expérience di ccɣel-agi. Donc, akka, ma yella win meḥsub yezmer ad d-yawi lḥaǧa, ma yella, je pense que, voilà, tamurt-nneɣ teḥwaǧ lemɛawna. Mais mačči d lemɛawna n biṭun, ad d-truḥeḍ ad tebnuḍ, neɣ ad d-truḥeḍ ad tesɛeddiḍ s tkeṛṛust, ad tettzuxxuḍ s tkeryas, voilà, usiɣ-d di Canada, neɣ usiɣ-d di Paris, neɣ, je pense pas que d annect-nni yelha ara ccɣel-nni. Je pense pas que d ayen ay ḥamin tamurt, neɣ ay ḥamin les jeunes. Akken tettwaliḍ les jeunes-agi nneɣ, ukkel d imelḥanen, ukkel bɣan ukk ad ɛicen, bɣan ad, je pense qu'ils méritent ad ten-nḥami. Voilà, voilà. D awal igerrzen, d awal igerrzen s wazal-ines. Asteqsi aneggaru, atan ad tettwaliḍ times tḍewwer-d tamurt n Leqbayel s umata. Ass-a, atan ttwaliɣ tamguḍt, afraq di Micli, deg Fiɣa, Abizar, atan rɣan irkelli. Aql-aɣ deg Iɛekkuren, Iɛekkuren-agi-ni s wazal-ines aṭas. Aṭas n yimdanen, ama di tmurt, wid yettɛicin di tmurt, neɣ yettɛicin di berra, Iɛekkuren ttasen-d akk ar ɣur-s. D ul n tmurt n Leqbayel, akken di Lǧerǧer, adrar akk n Ǧerǧer. D acu i tenniḍ ɣef tmes-agi-ni? Times-agi, nekk ɛaceɣ-tt en direct, parce que nekk, l'association-agi nneɣ tezga-d di Tizi Raced, Tizi Raced aṭas daɣen, aṭas tmes-agi, aṭas tuddar i iḥuza unat-agi, tmes. Times tusa-d justement di ccɣel-agi i la nxeddem akkagi. Akken teẓriḍ, times ṭaqa, times di leɣwabi, di lɛalem partout anda truḥeḍ, ilaq ad tḥadreḍ lǧaǧ. Yella ccɣel-agi, wagi d ssebba tamenzut akk n tmes-agi i yekkren. Tella ssebba nniḍen daɣen, aṭas i ifersen tibḥirin-nsen lawan-agi. Nekkni ɣur-neɣ di Tizi Rached tura tekker tmes deg yiwen umkan, deg wannect-agi deg wacu d-tusa. Fersen tibḥirt-nsen, sserɣen, mačči lawan-agi deg wacu ara sserɣen. Eh ben, justement, sliɣ di la radio-agi Tizi Uzzu, xedmen-d une émission ɣef ccɣel-agi, smektan-iyi-d yiwen ccɣel akken d-ttuɣ xeddmen-t zik di tmurt n Leqbayel. Yella, yesɛa lawan ccɣel-agi. Mačči kan ad tferseḍ deg unebdu, s lawan, di ḥertadem, voilà, yeɛṭik ṣṣeḥḥa. S lawan, mačči melmi k-yehwa kan ad tceɛleḍ times. Tura akka, tura ddewla, akken teẓriḍ, elle a déserté tout l'espace civil, tout l'espace social, et cetera. Donc, kul yiwen ixeddem akken i s-yehwa, kul yiwen, voilà. Ad d-rnuɣ deg wawal-inek, neɣra-d akka ciṭuḥ akka si Facebook, qqaren tiens, nnan-ak, ilaq ad tferseḍ rrif n uxxam, ur tettaǧǧaḍ ara leḥcic, ur tettaǧǧaḍ ara taqerɛet, akka txeddem irkelli. Axaṭer wid yettɛeddayen ṭeggiren kan, ama d igiṛṛu, ama d aya, irennu-d, meḥsub-ik yettak afud, yettak aḍar neɣ tayet i tmes. Ad tjemɛeḍ, après tjemɛeḍ, ad tawiḍ anda nniḍen. Ur tesserɣiḍ ara. Tzemreḍ ad txedmeḍ akka diɣen, neɣ ala? Bien sûr, tzemreḍ ad txedmeḍ akka, micka twaliḍ ayen i yettuɣ par rapport à l'environnement, l'écologie, et cetera. Nekk micka ad waliɣ toute cette culture autour de l'écologie européenne, nekk d ayen ssneɣ di tmurt n Leqbayel zik. Je veux dire, mačči d Iṛumyen ass-agi ad d-iruḥen ad ɣ-yesḥefḍen acu d le tri sélectif, neɣ acu d le compost, neɣ asmi lliɣ d amecṭuḥ di taddart, nesɛa le compost, wigi umi qqaren Iṛumyen le compost, agudu, le tri sélectif nxeddem-it, lkaɣeḍ ad yerr, plastique ad yiri, kul ḥaǧa s umkan-is, cfiɣ-d ulac akk les poubelles-agi. Ulac wigi, les poubelles n taddart, la commune ad d-ɛeddin. Mais lawan-nni ulac la consommation-agi daɣen i ɣ-d-ikecmen. I ɣ-d-ikecmen, yeɛni, seg wansi? Anwa d-ihedfen la consommation-agi? Anwa tt-id-ixelṭen? Timura-agi iǧehden. Donc, nekkni nettawi-d kan ayen n dir, nutni ttafen-d, xas xeddmen-d ayen n dir, ttafen-as-d lḥel. Ttafen-as-d lḥel. Nekkni tura, voilà, newwi-d ayen n dir, newwi-d la consommation, tura nuɣal am l'Europe, lɣaci ttruḥun dans les centres commerciaux, les chariots, qeṭṭun, yeɛni ayen n dir. Et ayen swayes i d-netturebba, ayen swayes i d-nekker, la culture-agi. Tura, timura-agi i nerra tqeddment et tout ça, i d-rran ar zdat, nekker-d yis. Mais c'est ça qui est malheureux. D ayagi i yettuɣaḍen. Meḥsub ulac d acu ara d-nawi sɣur-sen. Meḥsub ulac d acu ara d-nawi sɣur-sen, ur t-nesɛi ara. Non. Deg umezruy-nneɣ, neɣ deg idles-nneɣ, neɣ di leqdic i xeddmen imezwura-nneɣ. Bien sûr, bien sûr. Bien sûr. Aṭas n temsal, zemreɣ ad k-iniɣ, nutni ttawin-t-id sɣur-neɣ, mi nekkni ur nfaq ara. Ad truḥeḍ ad tlemdeḍ i tesdawit-nsen, ad k-sseḥfaḍen, ad teqqareḍ, ad teqqareḍ s tiḍmi, wagi nxeddem-it nekkni tamurt n Leqbayel, acu d-usiɣ ad xedmeɣ dagi? Dagi. Nesɛa yal taɣawsa, yal tikti tacebḥant tamelḥant. Mais ad nruḥ ar wiyaḍ, ad tt-id-nelmed ar wiyaḍ. Akka, akka, akka. Donc, ad k-iniɣ tanemmirt, tanemmirt tameqqrant. Asawaḍ nniḍen, ma tebɣiḍ ad d-asen aṭas n lɣaci azekka. Nessaram tura nekkni, ma yella win i d-yusan, d ayen i nessaram. Nessaram ad d-ruḥen, nessaram wid yebɣan ad xedmen, wid yebɣan ad xedmen ɣef tmurt-nsen, wid, mais awal aneggaru, wagi d le slogan de l'association-nneɣ, tezdeg. Asizdeg yelha, meɛna yif-it limer ur nessamas ara. Voilà, wagi d le slogan n uxxam n Dda Ɛli. Xaṭer ma nufi asamas-agi, tura nruḥ ad nḥewwes anda nniḍen, neɣ ad nruḥ ar dagi nexdem un pique-nique, ad nqeṣṣer. Mačči d les jeunes-agi, je pense pas que ça soit meḥsub une passion, ad ruḥen ad, bɣan ad xedmen ayen nniḍen, mais voilà, ilaq ad t-nexdem bac d l'occasion daɣen, bac ad d-nini ayen nettxemmim ɣef lecɣal-agi ukk. Bac ad d-nini, ilaq nekkni ad naf la solution, ilaq ddewla daɣen ad naf la solution, ur nezmir ad nkemmel akkagi. Voilà. Tanemmirt, tanemmirt tameqqrant. Ihi, afud igerrzen. Saḥit, tanemmirt. Tanemmirt nniḍen. Tanemmirt tameqqrant, saḥit.